Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Temazar, Serjant, Ora. Assalawma áleykum, áleykum assalam, bárshege assalawma áleykum. Kútip otırsızlar ma? Boldı, bizler hám kútip otırıppız, jigitler. Просто так. Balalardı qızdırıp alayıq qáne, balalar. Bizde shou kórseteyik birinshi. И потом kóremiz. Aynazar, RK, RKnıń eń jaqsı igroklarınan biri. Ceza, ZD Content Maker. Team of Hunters igroki. Eń aldı igroklarınan biri Team of Hunters, jigitler. Házirde toqnasıwı bul doslıq oyını, jigitler, hesh qanday ózleri jaǵdayların kórip atırıptı. Ele formada emes Aynazar. Aynazar da formada bolsa bilesizler. Даже Ceza da formada emes ǵoy, jigitler. Так, jigitler, búgin strim baslap aldıq, aman saw. Так, Faiz. Fari bul jerde oyın balası. Так, Aynazar. Так, Ceza bayqay aldı. Aǵa, klanda orın bar ma? Da, orın bar ǵoy, jigitler. Kele beriń arqayın. Birinshi biraq ID ózgertiw kerek. Sonday jaǵı bar. Так, Aynazar. Ceza. TH против RK. Так, Ceza. Да, 5-ke 11, házirde счёт. Jigitler, qaysı komandaǵa болеть etemiz, qáne? Qaysı igrok? И kim odan keyin utqan komanda, utqan igrok penen или qaysı komandaǵa vizit taslaydı, jigitler? 10-ǵa deyin, 22:00-ge shekem solay shou kóremiz. Да, Ceza. Да. Так. Qáne, kim bar oynaytın 10-ge? Temazar. Давай. Mına 17-ge 5. Ceza aldında. Biraq jigitler, hesh qanday bul ne emes. Eki doslıq esabında oynap atırıptı. Просто так, по кайфу. Sizlerge shou kórsetiw ushın, jigitler. Ózlerin kórsetiw ushın. Qáne, Ceza. Cezanıń ózi, jigitler, strim bolsa kerek, strim bolatqan bolsa kerek. Ceza PUBG. Bilesizler ǵoy, jigitler, á? Bola ma onday birge, ekige bir oynaǵan? Ol qız bala qarap otırıptı, jigitler. Oy, ekige bir emes. Просто так, mine, oyın balası ǵoy. Mına jaqta júr ǵoy. Qız bala ǵoy ol, qarap turǵan, jigitler. Ekige bir emes, birge bir, ol просто так turıptı. Ol ещё art jaqta bazasında turıptı ещё ol. Aynazar. Yaq. Aynazar formada emes. Aytqan edi. Qansha waqıttan beri oyında joq, strimde kóringen joq. Bilesizler. Biraq ózimizdiń bala, bilesizler. Ózimizdiń kózge kóringen, proklarda aktiv. RK Wolves igroklar. Так, klannıń eń aldı igroklarınıń biri. Aynazar. Ceza. Hunterler igroki. Так. Да, mine, mine ǵoy Aynazar. Aynazar, mine ǵoy, ózine keldi ǵoy. Ceza go birge bir, да. Sonday ma, всё, всё, túsinikli, да. Aǵa, klanǵa kiriwimiz ushın ne isteyin, ne istemeysiń? Birinshi aktiv kiresiń, odan keyin proklardı kirip oyındı kórsetesiń, и потом kóremiz. Ora. Assalawma áleykum, aja. Qalay, amanlıǵıń ba? Strimge úmit. Ceza 513 17 104 qoyıp bere alsań. Ya, bul 104 bul seniń, sizlerdiń. Parqı joq, jigitler. Qoyıp bere alamız. Tak, 1ge 4 oynayjaq shıǵarsızlar demka. Aynazar. Tak. Ё-моё, Cezar. Aha, Cezar. Ya, Aynazar da, ya, mine, jigitler ózine kelip atırıptı Aynazar. Qalay bul jigitler? Aynazar da podarka emes. 8ge 24. Davay, RK-nıń qollawshıları qayda? RK. Uyqılap túspe. Aynazar ele minus almay atırıptı, jigitler, kórip tursızlar ǵoy. Qoyıp bere alasıń ba? Da, 13:37. Davay, squad, squad. Squad tayın ba? Bolmasa, 13:37-ni oynatamız. 13:37 kútip turmız ǵoy, Rozanazar oynawǵa deydi. Ha, bolmasa. Solay, solay, kelisip ala beriń, jigitler. Tak. Siyasat. Tak, jigitler, Cezar házirde formada. Menimshe, jaqsı oynap tur ǵoy. Mine, Cezardıń jaqınnan oynaǵan. Red team victory! 28:8, jigitler. Ol 2ge 1 emes, ol как 1ge 1. Fari просто так júripti, jigitler. Cezar. TH, RK, Aynazar. Tak. Na, kórip baratırman, ID beremen, ya. Tak, men bereyin ID sizlerge. Tak, mına biziń ID, jigitler. Tolko Tiyamaza boldı. Tiyamaza degen negizi tol. T A. Tak, jigitler. Boldı. Boldı, boldı. Qapını jap ketshi. Tak, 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 tak. Mid ba? Nechestno ǵo? Ha? Jigitler, shawıp kórip, anday, házir fayt, anaw mınaw kórip atır edik. Kim bar dep. Aǵa, druzyan alıp jibere ǵoy. Kimmen? Eko Burakay ma? Boldı, boldı, Burak, alamız. Kep teme. Tiden, lobby. Maǵan aytıp atırsań. Ya, kim atsa yaǵ endi? Beka menen atırıp. Короче, Cezarmen oynaytın kim bar, jigitler? Jańa 100 taslap atqanlar kim edi? Sol menen bir-eki fayt kóremiz. И потом 22:00de baslanadı, jigitler, birinshi oyın, birinshi match. 22:00de. Kelistik pa da, jigitler? 22:00de baslanadı. Hesh qaysısı úndemey qaldı ǵoy. Oǵan ne shawqım bar? Okay. Давай. Kettik. Так, jigitler, друзья, друзья qabıllap atırmız. Dawıs joq oyınnıń. Dawıs bar, jigitler. Dawıs, общение bolıp atqan gezde dawıs bar, bilesizler ǵoy. Tazadan keyinler demeydi, jigitler, sóz bolsın. Birazı aytıp qoyıppız. Да, по кайфу, 2-ge 2, VCF против TH, jigitler. Ya? Qollap turamız, ya? Shou ǵoy, jigitler, просто так, sen ushın oyın kórsetemiz házir. Diko Bray, házir qabıllayman, ya? Keyingi nede? Qabıllay almay qaldım. Team match, let's go. Так, bizde VCF Esports. Tak, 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 jigitler. Ya, men de júrgen joqpan. Házir qabıllayman, men qılǵan joqpan. Diko Bray. Ya, уже 4-ke 1. 2-ge 2, ya, oyın. Ну, Zaksoy. VCF против TH. Xakerler. VCF-ke qarsı. King. Hám de Furkan, Zaksoy. Так. Так, bul jigitler 2-ge 2 negizi. Bunday. Да, Zaksoy. Ya, King shıǵıwday qosılsın. Furkan. Ya, ashıldı. Furkan, Furkan aylanıwda. Tez hızlı bayqadı. Zaksoy ortada. Qarap, besiwladı King. King, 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 kill alıw kerek qoy, King. Да, просто oyın, jigitler. Давай, VCF Esporttı qollaymız. Qollawshılar kóp edi ǵoy VCF Esport. Zaksoy. 10-ǵa 3, jigitler, xakerler alda. Cezar. Bunday, jigitler. Kórip tursızlar ǵoy, bir reakciya menen ekewi minus Cezardan. King. Давай, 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 счёт alıw kerek, King. VCF, VCF. Давай, janlanıw kerek qoy, jigitler. Ya, bul jaqta Cezar. King. Aqırı счёт aldı. Ya, Zaksoy salıp qaldı. King, Furkan. Ya, tayınlanıw kerek, jigitler, kórdiler ǵoy. Solay, solay, plyus hám minus jaqlarımız ózi shıǵa beredi, jigitler. Dım onday. Xanterler kúshli emes, jigitler. Qorqıw qájeti joq. Просто так, doslıq oyın. Birewdiń birewi, jigitler, oyınına túspeydi. Bilesiz, birew menen birew Mınanı alsa, birew mınadan utıladı, anadan utıladı, jigitler, ózi sonday ǵoy, túsiniksiz ǵoy bizlerde. Hár kimniń oyın stili bar, jigitler. Tak. Ya, King. 15:10, 9:7 счёт. Zaksoy edi bul, Zaksoy. King. Да, Cezar. Short aldı. Давай, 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 Turgay. Ya. 3:8. Assalawma áleykum, qalay, brat? Sáken, чё там, aman ba? Да, 22:00-de, jigitler. Sol shamada, Praga shaması tayın etemiz. Shou kórsetiw ushın. Tak. Keyin. Ol jaqta Furqan. Да. Да, Hunterler ertep bolmaydı, jigitler. Biraq TDM, TDM óz aldına. Bul trak, jigitler. Hár qaysısınıń óziniń jolı bar. Biraq TDM de nan bermey atır. Hesh. Cezar, давай. Да, epledi Cezar. Aha. King. Zaksoy. Great! You're about to win! Ey, mına ne, 77 ne istep júr? Tak. 36:12, jigitler, KD 3. Biraq, doslıq match, hesh qanday daw-jánjel, onday zatlar bolmaydı, jigitler, bizde. Húrmet, sonday. Ol oyın degen. Tak, Cezar. Хорошо, aldı. Furqan. Cezar. Cezar. Qanday reakciya? Reakciya shomılıp kelgen búgin. Esepti qaysı Red team victory! Zaksoy 9. 77. Ol просто так qarap otırǵan игрок. King 9 и Furqan 6. 40-qa 15 счёт, jigitler. Házirde Hunterler jeńdi. 2:2. TDM oyının kórgen edik. Kópten beri TDM kórmedik, á? Tak, jigitler, kelisip aldıq. Bizde TH penen aytqanımızday, klanǵa mesta, klanǵa qosılayın, aǵa. Boldı, kele ber, kele ber, kele ber. Házir qostım ǵoy, Dekobray. Sen tawıp alıp zorǵa qostım ǵoy ózim. Kele ber. Ashıq saǵan. Просто nege ózgertiwim kerek sen endi? Boldı. Ashayın. Tak, jańa strimnen kelip, bizlerdiń klanǵa qosılǵan bala menen sóylesip jigitler. Jaqsı bala eken. Klanǵa qosıldı, bizlerdiń KRge. Basqa da klanlarǵa ótiwge boladı, jigitler. Tazadan kelgenler barshılıq. Bizde TH против VCF. Jigitler, 2-ge 2. Qáne, qollawshılar bar ma? Britva qalay, amansa, bir slot kerek bolıp atır maǵan klanıma. Farik, boldı. Bir slot prakka ma, turnirge me, Farik? Ashılajaq pa? Assalawma áleykumler. Wa áleykum assalam. Doni, ashıladı házir usı matchtan keyin. Klanǵa adam alasız ba? Assalawma áleykum, Daniyar Perdebaev. Da, wa áleykum assalam, jigitler. Klanǵa alınadı, nege alınbaydı? Alınbas eken. Alınadı, jigitler. Kele berińler. Tak, bizde TH против RK. Team match, let's go. Да, jigitler, давай, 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 layk basıw kerek. Birinshi. Давай, kettik, shou emes. Furqan. Siyaza, Erke. Tak. Qızıq boladı endi, jigitler. Bir-biriniń oyının bildi, túsindi. Endi tolıqlay kóremiz. Da, Furqan, Erke. Jaqsı, поддержка beriw ushın. Óz-ara aralıqlar jaqın. Siyaza aralıqlar ashıq. Jańa-jańa túsinip atırıptı Siyaza Zaksoy. Da. Iya. 3-ke 2. Ózine kelip ala aldı Siyaza. Bul TH Hunterler. Siyaza. Aha. Tak. Cezar óz shutın aldı. Endi aldıǵa qaray ketiwdi niyet qıldı, menimshe, Hunterler. VCF ta подарок emes bolsa kerek. Jaqsı, jaqsı. Óz-ara kelisip alǵan. Cezar Zaksoy jaqsı poziciya alıp aldı. Da, endi jalǵız barıw опаснее. VCF. Давай, komandalıq oyın kórsemiz. Da, Cezarnı alıp aldı. VCF. Aldıǵa, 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 давай. VCFten oyın kóremiz. Kim bar, jigitler, qollawshılar? VCF eSporttan. Furqan. Zaksoy, Siyaza. Da, jigitler, именно shorts video bizlerde zor qılıp islenedi, как стрим waqtında, как aktiv bolıp, óz-ara aktiv bolıp qollap atırǵanımız, как strimde túsedi, и потом onıń oyınları reklama video montaj qılıp islenedi, и shorts video kanalımızda salıp baradı. Biraq baslaymız, biraq baslaymız házir. Tak, odan barat. Tıńlayman, shou kóremiz. Da. Tez atayın. Jigitler, shorts video tazın xalqında kórseńizler boladı. Zaksoy, 2-ke 2. VCF. Tak, basayıq, basayım, shıǵadı. Ereke. Wow, Ereke. Jaman ketti ǵoy. Qanday reakciya? Hop. Da, CZ tóytedi ǵoy. Ereke. Jáne davay oyın kóremiz be Erekeden? Davay reakciya kóremiz Erekeden. CZ, CZ, CZ uslap qalıw qıyın bolıp atırıptı. 12 kill. Erekeniń de oyını sol eken. Ereke, quwıp atsań. Tak. Da, Ereke. Zaksoy. Davay, davay, Zaksoy, Zaksoy. Basıp oynamay atsa. Zaksoy. Jańa keldi ǵoy ózine Zaksoy. Biziń Zaksoy. Lobbiǵa kirsem bola ma endigide? Da, endigide bolǵanda frag atadı, fragta oynasam boladı. Bul frag hámiyshe, jigitler. Frag bul boladı. Cezar. Ey, ketey. Furqan. Ereke. Isiya, eSports klubları bular. Qızıl komanda. Biraq altında. Bul doslıq matchı, jigitler, hesh qanday qırǵan brat, onday zatlar bolmaydı, jigitler, bizde. Sıylasıq, просто так oyın, bizde shou. Bir kún utılsa, bir kún utadı. TDM oynaydı, bir kún, tak, bir komanda TDM jaqsı oynaydı, bir komanda klassika. Tak, tak, tak. Qaytıp atqan joq eki komanda da. Tuwıp berip atqan joq. Sol jer jaqsı, jigitler, bizdiń qaraqalpaq yigitleriniń. Great! You're about to win! Berdi. Siyasat. Bizimizdiń content maker. Zaksoy, davay, oyın kórset bizge, Zaksoy. Furqan. Davay, Furqan. Ereke baslap beriwde. Zaksoy. Red team victory! Hunterler házirde jeńimpaz boldı. Jeńdi. Siyazar 26 kill, Zaksoy 14, Komba segiz márte óltirmey kill alıptı. Zaksoy úshew, Furqan úshew, Komba. Tak, killlar sanı boyınsha Ereke 10, Furqan segiz. Yaqshı, bul jerde eń top igrok CZ kórdik. 40:18. Biraq jigitler hesh qanday rezultat esittirdik, biraq hesh qanday ne emes. Bul doslıq matchı. Biyǵárez, как ǵárezli túrde onday zat joq bolmaydı, jigitler, bizde. Просто так шоу. Endi prakqa qaytamız, ya? Assalawma áleykum, Ridba, brat, ne bolıp atır ózi? Что там? Kim? Tak, jigitler. Strim bolmaydı, prak bolmay ma? Prak boladı ǵoy, jigitler. Nege bolmaydı? Sizlerge aytıldı. 10 minut keshigip qaldıq, shou kórsetemiz, jigitler, sizlerge. Brak bolmay ma, anaw, mınaw, mınaw dep atqanlar, olar, jigitler, xeyterler, olarǵa isenbeń, onday, как, ne qılmań, itibar bermeń, jigitler. Onday bizlerde óz kót juqmashılar ózi sonday talap qılıp alǵan sonday, jigitler. Milletke oynaytınlar bar. Sıylaǵan sayın ústińe minetin, jigitler. Sizler sıylasıq etip, húrmet etip, solay oynap júrmiz ǵoy. Ortaǵa iritki salǵısı keletinler bar, jigitler. Hesh qanday itibar bermeń. Bizler alǵa kete beremiz sizler menen birge. Házirde prak уже ashıldı, sizlerge ID parol taslap beremen, ya, jigitler, kúttirmey. Sizlerdiń moment dep atqanlar, от души qollap atqanlar, jigitler, от души húrmet etesizler. Sizlerge ID mında. Bas boldı. Tak. Mine, jigitler. Kimdi xeyter, kimdi ne, jigitler, bárin bir qarap bilip alamız, jigitler, ol qıyın emes. Tak. Erangel, ID tastaldı, ya. Parol 1, kiremiz al, jigitler. Hesh qaysısın kútpeymiz. Daniyar Perdebaev, yoq, prosto. A, Daniyar, sen prosto tak, sen prak bola ma dep soradıń. Birewler bola ma ya bolmay ma, anaw, mınaw dep sorap atqanlarǵa aytıp atqan, jigitler. Daniyar Perdebaev, sen bilemen ǵoy, jigitler. Telefon, telefon emes, kompyuter qılamız. Bunda soraǵanıńız tuwrı, biraq basqasha mániste, как sizlerdi aynıtıw ushın. Ortaǵa ırıq salıw ushın qılıp atqanlar bar da, jigitler. Solarǵa как ayırıp kórsetip sizlerge. И, tak, waqtı bári jazıldı. Kiremiz, ya. Da, tuwrı eken. Ya, ID parol tastaldı, jigitler. E, sıylaymız bolsın. Da, Daniyar, от души sen bilemiz, jigitler. Stranger One. Stranger. Men saǵan ayttım, Stranger. Nege blok? Nege blok, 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 blok? Stranger, kelisip aldıq qoy. Именно Stranger. Seniń aldınǵı ótken klanıń hám mınaw ótken klanıń hám maǵan eń jaqpaytın klan, Stranger. Birge júrdiń, birge óstiń, birge keldiń, sen de, Stranger. Sıyladıń, sıyladım. Kettiń, davay dedim. Hesh zat degen joqpan saǵan. Biraq keyde qosıp qoya ber, turnirge de bir slot kerek bolıp tur. Boldı, Farik, kele ber, от души. Slot sıylap, birge bolatqanlardı даже basıma kóterip qoyaman, jigitler. Biledi. Jaqın tanıytınlar, ya, bar. Da, sizler menen birge lobbiǵa ózim terip kóreyin, qáne. Ya, mine. Shaqırdı ózi. Turnir, jigitler, basqasha atmosferada boladı turnir degen, jigitler. Qıyın. Как, ne desem boladı? Ну, мировой turnir dárejesi emes, soǵan jaqınlaw qılıp, jigitler, как, чёткий atmosfera qılıp ótkizemiz, jigitler. Quday qálese. Aldıńızda full 2 kún registraciya ushın waqıt bar, jigitler. Asıǵıń. Waqıt aytamız, и sodan waqıttan 1 minut keshigip qalsam, registraciya qabıllanbaydı, jigitler. Sebebi уже soǵan jaqınlap, bizler hám tayarlanıp, barlıq zatlar сразу sol tawsıldı ma, tawsıldı. Registraciya jabılǵan waqıtta сразу bizler kim qayaqqa túsedi, barlıǵın anıqlastırıp, даже bizlerde, jigitler, spot saylaydı, spot. Bilesizler ǵoy da? Prakta, máselen, hár kim birew menen qırılıp, просто по кайфу ushın, jigitler, tiresip, hár túrli zatlar kórsetedi ǵoy. Máselen, Erangelge bes komanda túsiwi múmkin. Biraq bizlerde turnirde, bilesizler, asıp ketse eki komanda túsiwi múmkin. Stranger, понятныń bar bolar ediń ǵoy? A? Ayttım ǵoy jańaǵıday, jańa túsindirip aytayın. Jańaǵıday kóp joq, anaw, mınaw, tek sonı talap qoyǵansızlar ǵoy. Tak, taza devays qashan? Taza devays, taza devays. Taza devays bolsa, iPad alıwım múmkin. Qayda men? Biraq házirgi devayslarım как jaqsı, hesh qanday kóz tiymesin, normalnıy barlıǵı. Sardar Expert. Nasazlıq kórip tursızlar ma, jigitler? Nasazlıq bolsa aytıń, qáne, tuwrılawǵa háreket etemiz. Ya, Stranger, jaqsı menen jamandı ayıra almaysań bar ǵoy, Stranger. Sen qaraqalpaqsań ba? Sen házirgi qatnasıp atqan jeriń, aldı, mennen keyin ketip, basqa jaqqa bardıń, ya bu jaqqa bardıń. Barıp sora. Sen qaraqalpaqsań ba dep solardan sora, Stranger. Sen qaraqalpaq emesseń dep maǵan kettiń. Men qaraqalpaqpan, mine. Qaraqalpaq. Biyqáte jazaman. Qaraqalpaq pa? Именно meniń házirgi praktikada júrgenlerdiń bári taza qaraqalpaq. Bári. Sen, Stranger, olay birewdiń nesine topıraǵın bılǵama. Ещё oraza ayındasań. Aha, orazań qabıl bolsın dep qadap ketemiz. Itibar bermew kerek bularǵa da, dawıs qaytıp tur. Dawıs qaytıp tur ma? Da sonday zatlardı aytıńızshı, birewge itibar bermeń. Dawıs qaytıp turıptı. Onday bolsa qalay boladı? Erteń jańaǵıday, Stranger, saǵan eń jáne aytaman. Stranger, sen qatnasıp atqan jeriń, уже kittay neni kótere almay qaldıń, и потом ne desem boladı? Erteń bárimizdi ortaǵa ırıtqı salıp, sóytip, sóytip, как alıp ketip, как ketip qalǵan balalar bar ǵoy, saǵan uqsaǵan balalar barshılıq. И birde birewimizdi qabıllay almayman, и потом bizlerde ósip atqan balalarǵa, как bizler menen birge ósip atqan, qollap ósip atqan balalar, solardıń ósip atqanın kórip, ele kótińiz ashıydı, и потом ǵırt ózbeklerdiń arasında joq bolıp ketesizler bar ǵoy sizler. Da, ayıraman. Блять, ayıratın jerinde ayıraman, jigitler. Karamayor Club Ko kik qılmań, ol akkauntın satıp aldı. Jaga, yaqshı. Rachkasın ǵoy. Aha, dawıs qaytıp turıptı. Dawıs, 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 jigitler, dawıs degende. Zat oqıdaymız, ya? Так. Да, так, ID bir joqarılawda, ya, turıptı. Tak, kiremiz, ya? Tak. A, Sigmada tórtinshi kiyik. Nege bul kiyik? Qáne? Bunda hesh kim qaraǵan joq pa? Eger seksualnıy foto i basqa-basqa bolsa, jigitler, aytasızlar, ya? Barlıǵın joq qılamız. I potom ne desem, jigitler. Bizlerde úlken aǵalarımız bar. 14 Sultan, sen menen oynaǵısı kelgen ǵoy. Biraq Sultan, inim, keshir, ya. Birew komandası menen oynap atır bul jerde. Tak, уже oyın baslandı, bilesizler. Kóp kúttirmeymiz. Da, waqtında baslanadı, hesh kimdi kúttirmeymiz, ya. Mına jaqta qanday da? Okey, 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 okey. Sardar ekspert milleti de. Da. Birinshi match baslandı. Bárshege áwmet. Так, fight bizde. Fighting. Так, так, так. Jaqsı. VCF Esports. Bizde top igroklar barlıǵı. Biziń Человек-pauklar keldi deytindey, qayaqta biziń balalar, jigitler? Davay, kommentti toltırıp taslaymız. Qaraqalpaq sıyla full áme. Da, Ájel, Ilham, Aliko, Duman. Da, Bay, Jako, Qalbay, Ninja. Tak. Ulıbek, Jaga, Sultan. Saski, Aksa, Katsuki, Vinsmok, Twesti, Dáwran, Saski, jáne Aks, bizde Akatsuki, Murat Esport. Tak, segizinshi hám de 24-komandada fight bolıp kútilip atırıptı. Da, Ulıbek. Ha? Shifttan shıǵıp kettik ǵoy bizler, jigitler. Tak. Mına jaqta jáne fight. VCF Esport против Qarapayım Hurricane. Eń topovıy komandalar toqnasıwı házirde. Eleke. Real artında Eleke. Mında. Minus. Eleke. Live. Qaraqalpaq sıyla da, Monarbek от души. Tak, layıq. Davay, bir oq. Da, basqa bir emes pe? Layıq. Eleke jaqsı oynadı bul jerde. VCF Esport. Qarapayım Hurricane. Minus. Biraq tolıqlay emes, komandalasları. Quralbay bar. Jaqın arada emes pe? Quralbay. Da. Shabatın atı izlep kettim, deymen, jigitler. Bul jaqta Turan Boys. Jáne. Turan Boys da. Ne против Kings Power. Ha, tekin jarılıp tur ǵoy. Tak, jetinshi, 11- komanda. Toqnasıw bolıwı múmkin be? Tak. Ne, bul jaqta fightlar tawsıldı почти. Bularda fight bolıwı múmkin ba, Nurlanda? Yaq. Da, bul jaqta maksimalnıy bolıp atsa, kóremiz qáne. Sáken. SP bizde. Taza komanda. VIP Aydos. Ya, jigitler, strimdi maksimalnıy jiberemiz, ya, doslarımızǵa, ya. Ya, bul jaqta strim bolıp turıptı, kibersport boyınsha, PUBG boyınsha dep, jigitler. Iskora turnir, Qaraqalpaqstan Úlken ligası, Big Lego sezon two. Ekinshi sezon. Bizde birinshi sezon, bilesizler, qansha emociyaǵa bay bolsa hám, как, endigidey emociya bere almaydı, jigitler, biraq. Odan artıq bolsa artıq boladı, jigitler. Zor liga boladı. Second. Ey, kep qaldım. Ey, qaqash. Aydos. Davay. VIP. SP. Sen aylanıp júre ber, men bılay túsip ketemen. И, давay, davay, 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 jigitler. Tań bola ma, da? Ya, ey, ola bereyin dep turǵan jigitler. Taǵı bola ma? Da, boladı, jigitler. Tındırmasań. Ya, Aydos. Sáken. Keldi Aydos. Aydos qaray júrip. Просто indiyskiy versiya bolıp ótip baratırıptı jigitler bir-biriniń qasınan. Так, kimler bar? Да, ol jaqta Gonzo, Topchik, Farik, Rinat. Да. MR. Mister Leon. MR. Úsh kill. Да, TH. Tek Serza menen A77, bul Gonzo igrogımız, eski. MDS Sultan, MDS Zaksa. Minus. Да, AQShta, Akatsukide fight kóremiz be? Full поддержка, максимальный layk basıp qollap ketemiz, ya? Так, AQShta. Чё за? AQSh, Akatsuki, Jer. Да, Kings Power. Да, AQShte full, degen menen ol jaqta Ájeli jalǵız. Davay, highlight kóremiz Ájeliden. Kim tanıydı Ájeldi? Qollawshılar bar ma? Bir minus. Dora. Keleshek jaslar qolında ma deymen, Ájel, qoya ǵoy. Zonanıń ortasında men ǵoy. Daniyar, kete ǵoy. Boldı. Taǵı qılaman. Da, boladı, jigitler. Так. Sezarda, zonada bostan ótedi. Так, VCF. KZV. Aura. Ekonay, Dark King. Kazboy, 13 Sport, bular jigitler. Java. Dauka. Jasik, Aydos, Java, Dauka. Давай. Ey, Jasik. Bizde qızdıń jası kelip qalǵan. Ne? Давай, jora, давай, ózim qarayman saǵan dep. Так, turǵızıp aldı. Bul jaqta Farxatov, Jasik, Ultra. Aura. Jas, Java. Java degen ana, seylemen как betin joǵalıp qosıq aytatın ba? Mına sen degen. Java. Bul jaqta Ekonay. Mına Ekonay qıynap taslaydı jigitler al. Bilesizler. Qanday degen. Ne, anıq edi, ekinshi nok. Ekonay. Aydos, win. Aksa Akatsuki kelip atıptı. Beka, Eljan, Erjan, Feniks. Давай, go, jigitler, давай. Aksa Akatsuki. Давай, qáne, jigitler, layklardı 50ge jetkizip taslayıq, qáne. Birge, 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 jigitler, hámmemiz. Qaraqalpaqstan ushın, ya, Qaraqalpaq sıyla. Kettik. Kire almay qaldı. Kire almay qarap otırǵanlar bar ma? Давай, qollap otıramız. Keyingi oyınǵa tayınlanıp otırıp turamız. 13 komanda, 31 игрок. Sultan, Ulıǵbek, Jaga, Búrkitbaev. Tek Sultan ǵana qalıptı, jalǵız. Qay jerge deyin bara aladı? Qollap otıramız. Так, bul jaqta Aura, Ekonay и против Ceza desek te boladı. Cezanıń da komandası bar eken, 77. Kúshli bolayın dep turıptı, kúshli fight bolayın dep turıptı. Da, Ceza Auranı qılıwda. Так. Так, bılay, bul jaqtan Xan, yaǵnıy A77 házirgi. Da, Ekonay, kúshli, bir teńge teń, birge bir. Ебать, jigitler. Ceza. Content maker. Content makerligin qıldı, házirde top. Ma, top emes endi, killer. Házirgi fightta jeńimpaz boldı. Hám komandalasın turǵızıp alıp otırıptı, jigitler. Minus boldı dep oylap edim. Jaqsı. Farxatov. Motos. Sonı kóriw kerek degen menen aldında komandalar bar bir qansha. Bul jaqta Donativ, Nob, Baron, Tiamaza. Tiamaza. Mazamdı alma deydi. Так. Donativ. Bir zattı bilip turıptı olar, jigitler. Чё за Baron? Давай. Nob. Tiamaza. Ya, так, sizlerge barlıq komanda. Ne, ne desem boladı? Stream snayperleri. Давай, qaramay turamız. Farxatovqa. Bizde Farxatov keldi. Miyasar boldı Farxatov. Biz onı kórdik. Neon da bar. 23-komanda bul Farxatov. Ну, a tórtinshi komanda házir nok bolıwda. Так. Ну, да, temazı. Suwda. Baron. Да, komandasları suwda eken, teń jigitler. Óz aldı imkanı joq. Al, Siyaza. Давай. Bálkim nok bolsa. Давай, kóz. Turnirge qalay registraciya qılamız? Kanalǵa ótesizler. Sizlerge Telegram kanalı, gruppa ssılkasın beremiz, jigitler. Mine. Sol jaqta bar turnir ushın, jigitler, maǵlıwmat. И bolmasa joqarıda opisanie turıptı, Rigba. Soǵan jazasızlar, sizlerge turnir ushın maǵlıwmat jasap beredi, и sodan xabarlasasızlar, jigitler. Turnir úlken liga, jigitler. Sizlerde aldında 2 kún tolıq registraciya ushın waqıt bar, degen menen erte registraciya qılsańızlar, qálegen slotlarıńızdı alasızlar, qálegen spotıńızdı alasızlar, jigitler. Qay jerge túsemen deseńiz, sol jerge túsesizler. Sol registraciya ótip atırǵan gezde sol Ritma aytsańızlar, Ritma sol qabıllaydı, jigitler. Ritma men ǵoy, jigitler. Arqayın úlgeremiz, jigitler. Taslay berińler. Так. Spot saylaysızlar, jigitler, turnirde. Sulıw turnir boladı. Hámme birinshi loot и потом fight. Endi anday jılan taktikası bolmaydı turnirde, jigitler, bolmaydı, jaraspaydı onday. Jaqsı, Modus, Farxatov, во, во, во. Memento mori. Bir kill. Gonzo. Abaylaw kerek. Memento mori de onlaynlardan emes, deydi ǵoy. Так. Topchik. Aha. Memento mori. Topchik. Jeti komanda, 16 игрок. Bizdiń zvezdalar qayda eken? Dax. Qarapayım Xarekeń. 13. Xarekeń. Ya. H. Dax. Gonzodan fight kóremiz ba deymen? Gonzo, Gonzo, Gonzo. Kim topta top alıp ashıp bergen búgingi oyınımızda? Shutnik 17 Sport. Так, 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 так. Нокс, что ли? Нок. I Ceza jalǵız bolsa hám qarap turmasa kerek. Nuran, Twisti, Winsmoke. Ceza, qaraw kerek. Tórt igrok saǵan qarap turıptı. Tak, qollap otıramız, jigitler, максимальный. Давай, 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 jigitler, full поддержка давай. Максимальный лайк, jigitler. Поддержка bolǵanda, давай, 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 jigitler, sharshamań, давай, basıń, jigitler, dep, ya. Tak, Ceza. 77, Sultan, Zaksoy, Ceza, jigitler. Bul biziń Kombat Mega Ceza PUBG kanalınıń iyesi. Ózi, originalı, jigitler, sizler menen birge. Saski, Twisti, Dáwran, Winsmoke. Da, Tiyamov, Xanter, Spirka, Ceza, eń aldı igroklarınıń biri. Da, bul jaqta akciya, fight, qur qarap turǵan joq. Davay, aralasıp otırıptı bular da. I ne istep atır dep. Tak, úsh komanda. Bizde Aks, Aks, Ken i Ceza. Bálkim bir granata menen minus qılıp jiberse, jigitler, hár qanday jaǵdaylar bolıwı múmkin. Da, anıq emes sebebi. Júdá uzaq ta. Qalaysız, jaqsı shúkir, bolsa, jigitler. Da, Ceza, qıydan. Dáwran, Twisti, Aks, Saski. Da, nok. Ceza, aqırına shekem baraman. Átteń, minus. Usı jerde toqtatıwǵa májbúr boldı oyındı. Tak, eki komanda bizde full. 4-ke 4. Oyın aqırına shekem bara aldı. Qalaysız, Ridba? Jaqsı ǵoy, biziń Moner keldi ǵoy. Biziń Chelabuk Bawuk keldi, jigitler. Ceza top alıwı múmkin, da? Kóremiz, jigitler. Ceza bolsa, Ceza. Qáne? Ceza minus bolıp qaldı ǵoy, aytpaqshı, jigitler. Qılıshları bar edi, biraq Cezanıń. I Ceza. Tak, jigitler, bizde Aks penen Aks qap qoydı ǵoy. Sonsha jiberip qoydıńlar ǵoy, jigitler. I de qarsılıq bar. Jaqsı. De, bul jaqta Winsmoke. Jarıp kirdi. Eki nok. Qarsılas komanda Aksta. Bul komanda hám Aks. Endi Beka, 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 Beka ǵana qaldı, Beka ǵana qaldı. Dáwran. Da, Winsmoke i Saski endi. Full minus. Aks utıldı, Aks uttı. Ne bolıp ketti, jigitler? Aks hám birinshi orın, hám ekinshi orın, jigitler. Tak. Tak, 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 Aks, Twisti, как, eki kill, Saski altı, Ken, Winsmoke tórt, Dáwran 07, bes, Aks, Akatsuki bizde 17 kill esabı menen top 1. I Elijan, Feniks, Beka, Erjan, bes kill, Aks, Akatsuki. Top 2. Aks óle oyın top 1-di aldı. Ana, ekinshi komanda dep qoya berseń, á? Jigitler, da, eki komanda. Akstıń eki komandası. Ne bolıp ketti, jigitler? Bir komandadan birinshi orın hám ekinshi orın ещё full jetip kele aldı. Jaqsı, bizde 77, Ceza, Zaksoy, Sultan, Temov, Hunters bizde 10 kill. Tak, Ceza, Content Maker, Ceza PUBG iyesi. Tak, óz ornı bar igrok, как, 10 kill komanda esabında, Cezada bolsa jeti kill. Al top 4-te 13 Esports, bes kill. Jaqsı. NKS, RK hám de qarapayım Hurricane komandaları dúzilgen komanda bir kill, átteń, besinshi orındı alıp ketipti. Kill oǵada tómen bul igroklar ushın. Úmmet Amar eki kill komandadasları menen birge. Tak, jetinshi orında Hurricane klanı nol kill, ózi jalǵız kirip tur ǵoy. Tak, Baron joldasları menen birge bir kill. Baronnan bir kill, tak, toǵızınshı orında. Bahar Qatovtan bir kill. Jaqsı. VIP, VIP, Ijaxa, Ultrasik. Tak, altı kill komanda esabında, top 11de 13 Esport, EVC, Konay. Gak bes kill. Sultan, Ulbek Burgutbaev, Jaga, Gak nol kill, 12-orında jigitler, 13-orında hám nol, 14-orında Gak úsh kill, Kings Power, 15-orında qarapayım Hurricane, úsh kill. Aymer 16-orında, Mister komandası úsh kill, 17-orında Artur Pirnazarov nol, Evil Not Alone, Medved, Enix úsh kill. VCF Esport top 19da eki kill, ESP bizde bir kill, Sákennen. Crazy, здесь как, bir kill komanda esabında, 12201 igroklar, 22-orında tórt kill. 23-orında bolsa eki kill, Donidan, VCF Esport 24-orında úsh kill. KKS. Qanlıkól Kibersports, Kaptain, Timka, eki kill, 25-orında bular. Tak, Aks, Akatsuki, Twisty, Saski, Vinsmok, Dauran. 17 kill. Jaqsı, birinshi orında. Assalawma áleykum, bro, streamge áwmet от души, Uluǵbek. Biziń Человек-pauklardıń birewi. Farik Mobile. Да, Farik, чё там? Go, endi oynaymız, toqtap. Давай, jigitler, oynaymız. Qollap jiberemiz, ya? Да. 17 kill, sen top 1, Aks, и top 2de hám Aks, bes kill. Top 3te Tema Panthers, 10 kill. Kettik. Ekinshi match. Ciyaza eń kóp kill alǵan igrok. Jeti kill, Aks Twisty eń jaqsı igrok. Спасение eki, Aks Saski bolsa eń aqırǵı kill iyesi, и последний кровь, последний уничтожение, eń aqırǵı qan tógis iyesi. Óziniń komandası ushın top 1 alıp bere alǵan igrok. Aks igrok, Akatsuki igrok, Saski. От души go, да. Kettik pa ekinshi matchqa? Ótti ketti qalmadı degen gápke uqsap ketti me, jigitler? Да, waqıt boldı. Ekinshi match ushın, jigitler. Biziń Человек-pauklar qaydasızlar, jigitler? Давай, layklardı basıp, basıp, toltırıp, toltırıp taslamaymız ba? Ózimizdiń, jigitler, taza atmosfera menen, taza hawa menen, jigitler. Kontentti kótereyik qáne birge. Men Spiderman. Sen Человек-pauksań. Spiderman, sen молодец, да, крут. Давай, baslayıq, jigitler. Qáne, ekinshi match. Tayınsızlar ma? Давай, qáne, tayın ekensizler, bir kórsetip jiberiń qáne chatqa. Iya, aytpaqshı, jigitler. Jańa Aksta kim boldı MVP? 1900 aǵayin Bolbek, sol ushın RP beriledi jańaǵı Aksqa, jigitler. Nesiybesi aladı. Bizler umıtıp ketippiz, jigitler, aytıwdı, серьёзно. Nesiybesi. Iya? Jańaǵı match ushın 1900 aǵayin bolıp edik. Búgin be, keshe me, jigitler? Keshe, biraq strim tawsılǵannan keyin anıq boldı ol. Да. Hár dayım tayınbız, siz bolsańız. Да, jigitler, biz de tayınbız, от души, húrmet, tayınbız, от души. Да, jigitler, RP beremen jańa Aksta top 1 alǵan MVP ushın. Aksta hesh qaysısın tanımayman, jigitler, серьёзно, tanıspawshılıq emes. Jańa esime túsip ketti. Hesh kim aytqan joqsızlar ǵoy, jigitler. Hesh kim yadqa hám salmaysızlar, ya, 1910 bolıp kettik даже, jigitler. 1910 aǵayin boldıq. Men ǵoy Aks Saski. Bilmeymen. MVP kim boldı? Akstan birewińiz maǵan jazıń, jigitler. RP salıp beremen soǵan. И bolmasa qálese 50 000 som pul beremen, jigitler. Jańa kartada top 1 alǵan igrok ushın. 1900 aǵayin boldıq. Hár 100 aǵayinǵa kóbeygenimizge YouTube'ta. Sol ushın RP oynatıladı, jigitler. Men házir beremen dep aytqanım kelispeydi, sebebi aldınǵı matchta aldın 1900 aǵayin bolıp bolǵan edi, jigitler. Baslayıq qáne endi, baslayıq, jigitler. Sol ushın jańaǵı match ushın RP beremen. Endigi match ushın joq, biraq, jigitler. Да? Mına Saski ma? Boldı. Maǵan Telegramǵa jazıń, jigitler. Maǵan skrinshot taslań. Boldı, taslap beremen. Bir Telegram kanal и Telegram gruppada, как bilesizler ǵoy, biziń Ridvanı Aks. Soǵan jazıńlar, boldı. Biraq strimnen keyin taslap bereyin be? Qaraqalpaq 1 degen akkaunt bar, bro. 1 million qalıp edi, kóterip jiberiw kerek, reklama qılıp biziń akkaunt, biraq Qaraqalpaqstan ushın. Qaraqalpaqstan ushın bolǵanda onı erteń ne qılıp turıp muzıka keltirmeyseń ǵoy, Uluǵbek Keńesbaev, ol zat bolmaydı, ol zat. Men onı adamlardı hálek qılıp, как популярность qılıp taslap otırǵıza almayman. Sebebi az ǵana xalıqpız. Bolmaydı. Tak, jigitler, házir ashıladı, házir ashıladı, jigitler, kúttirmeymiz. Alo? Tak, jigitler, ID parol taslap beremen be? Boldı. Tak, jigitler, házir, házir, kimge jazıw kerek? Aw, Esat, Esat. Tak, jigitler, kimge jazıw kerek, brat? Uluǵbek Maqsetbaev, mında Telegram kanalı, Telegram gruppada. Ózim men ǵoy, jalǵızban ǵoy, jigitler. Ridva, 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 soǵan jazıń. Telegramda. Skrinshot taslayman. Soǵan taslań, jigitler. Ózim sóylesip, ózim RPsin salıp beremen. Jańaǵı match ushın, jigitler. Kesh bayqap qaldım. Aytıwıma kesh boldı. Davay, balalar, RP dewim ushın. Biraq nesiybesi edi, berdim. Beremen. Ele bermedim, biraq beremen, jigitler, házir. Strimnen keyin. Házir bárin tekseremiz. И mına MVP qaysı igrok ekenin tekseremiz, jigitler. Biraq Akstan даже top 1, top 2 hám Aks alıp ketti. Tak, házir, a? Sizler, jigitler, подписаться basıp, qollap, как, davay, aǵaylańız, jorlańız, как, bárin shaqırsańız, и потом 2000 aǵayin bolǵan gezimizde сразу, jigitler, jáne RP qoyıp beremiz. И потом eki kúnnen keyin, jigitler, úlken liga baslanadı, Qaraqalpaqstan úlken, jigitler. Big Liga degen ekinshi sezon, birinshi sezon tawsıldı, jigitler, kórseńizler boladı, qızıqlı boldı oǵada. Da, jigitler. Kóriń strimdi, как. Aldın как boldı, Big Liga birinshi sezondı izlep kóriń, jigitler, YouTube'da bizlerdiń aldınǵı bolıp ótken strimlerimizdi. Чёткий boldı. Baslayıq, brat, baslaymız, jigitler. Так. Ha, Telegramǵa kelip bolǵan eken ǵoy. Yaq, mınaw basqa akkaunt pa? Ya, sol, jigitler. Уже saat 11 bolıp qalıptı, jigitler, a? Ya, jigitler, kettik. Mına ekinshi match. Da, biziń Человek-паукlar, jigitler, kettik. Keldińler ma? Keldińler ma, jigitler? Kettik. 100 qılıp taslayıq, jigitler. От души, jigitler. Bas, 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 taslayıq qáne. Men sizlerge hesh zat sorap atqan joqpan ǵoy. Ya, jigitler. Layklardıń sanın 100 qılıp taslayıq, qáne. Sizlerdiń qollarıńızdan keledi, men bilemen, jigitler. Miramar bola ma? Miramar, jigitler. Mınaw Miramar. Miramar dep jazıpsız, qaytıp Miramar dey beresiz. Da, Miramar. 100 qılıp taslayıq, jigitler. Qáne, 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 kettik, davay. Tek jańa karta ushın, jigitler, MVP ushın RP berdim. Sebebi hár 100 aǵayin bolǵanımızda RP beremiz deytin edik, jigitler. 1900 bolǵan edik, и sodan birinshi match jańa boldı. Bizler jańa tawsılǵanda esimizge tústi, biraq odan aldın 1900 aǵayin bolıp bolǵan edik, и sonıń ushın AX igroklarına, как birinshi top bir alǵan igrogına MVP ushın 68 mayda summa emes, jigitler. Ya, RP ushın Yutsun aladı, или потом, bolmasa, 50 mıń som pulın aladı, jigitler. Bizler solay pulın alaman degen jaǵdayda degen ǵoy, jigitler. Ózi biledi, ózi qálegeni ne alaman dese. Keshe men bir jılan kórip qaldım da, sol iship alıp shpagat ashıp júrmen, men ne qılayın? Ey, sen de kúldirip tursań. Jáne ishir sol jılanǵa. Brat, qáte mınaw. Qalay qáte, jigitler? Tak, ID, jigitler. ID qátelestik pe? Aytıp turıń, qáne. E, mınaw лишний цифр jazıp jibergen ǵoy. Házir 676 00 15 pe? Qáne, kóreyin. Ya, cifr kóp ǵoy, jigitler, mınada. Waqıttı sozam sonda. Dep kóreyik qáne. Da, 2-0 bolıp ketken, jigitler, 2-0. ID, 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 686 01 50, jigitler, negizi. Kórip tursızlar ǵoy, 686dan keyin 2-0 bolıp ketken. Negizi ol bolmaytın zat. Bilip-bilip terip atqanlar bar eken. Mine, уже 20 igrok. Kiremiz, ya. Miramar. Biziń legendalar, jigitler. Davay, 100 bolıp taslayıq. Молодец, ещё Erangel. Da, Erangel, Miramar ǵoy, jigitler. Mına adasıp ketken ǵoy. Miramar, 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 Miramar. Tak. Ya. Da, Miramar, jigitler, Miramarǵa ózgertiledi házir karta. Молодец, itibarlı kensizler, jigitler. Miramar qoyıń, Ninja qátelesip atır. Da, jigitler, Ninja qátelesip atır da, Miramar. 686, 01 ele. Kettik. Jılan ba? Qaydan bileyim? Da, довольный jańa olar, jigitler. Bizler de просто так match dep oylap edik, biraq jańa 1900 aǵayin bolǵanbız. 1900 aǵayin bolǵanımız ushın RP, и búgin сразу qánekey, jigitler. 2000 bolıp ketsek, búginniń ózinde. Сразу. Búgin emes, endi erteń bolarmız, Quday qálese, erteń arǵı kúni bolarmız. Biraq tezirek bolsaq, jigitler, hár 2000, 2100, 2200 kete bersek, hár 100 aǵayin bolǵanımız ushın bir RP. Aytıldı, wádesinde turamız, jigitler. Tak. Jılan, qır jılan ba? Qáydem, jigitler, ózlerinen soramasańızlar. Bilmeymiz. Jılan, jılan, qır jılan, sır jılan. Tak. Tik, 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 tik. Aybash. 15, и потом mına jaqta bári waqıt qoydıq. 3 minut. Ya, jigitler, barlıq jaqqa waqıt qoyıldı. Tek kiriw kerek. Qoydı, boldı. Qıyamet edi, barlıq yurtlarımız qıyamet, jigitler. Zaman, zaman, zaman deydi, jigitler. 10 negr shólde baratırsa, shıra tawıp alǵan. Keyin jin shıǵıp, bir tilekten isleymen degen ǵoy, toǵız negr aǵarǵayman degende, aqırǵısı bári qarayıp ketken degen ǵoy. Áy, sen-aw. Sol jerde tawsılıp qaldı ma? Oy. Tak. Ya, prikolshı ekenseń ǵoy, Uluǵbek. Tak. Boldı ǵo, biysharalar, anań arqasında bir minut aǵarıp qaldı. Da. Ol qarasıptı ǵoy, áytewir. Aǵa, bizlerge bir márte biypul qılıń turnirdi, Zafar TD. Biypul qılatın dep, bir match hám qaldırmay ótkizdińiz ba? Biypul qılıp berem. Ya? Men bir jerde bir zat qıldım dep aytıp beriń maǵan, jigitler. Biypul qılıp berem sonı. Zafar. Именно sennen basqası hesh qaysısı aktiv emes ǵoy. Tek sen ǵoy júgirip júrgen. TDM ushın, TDM ushın dep bılay, bılay tınbay júgirip júrgen. Tek sen ǵoy. Так, уже waqıt boldı, baslaw kerek. Jigitler, zor turnir bolajaq. Qalıp qoymańlar. Qalıp qoymasańlar, ózińizden, jigitler. Qayta-qayta esletemiz. Ya. Baslandı. Birinshi moment. Tak, jigitler, qollap otıramız, ya? Так, jigitler. Mine, endi de kelip atqanlar bar. Bárshege assalawma áleykum. Ya, strimde 1-2 minut как úzilis qılıp aldım. Adam qılıp aytsam, jigitler. Tamaqlanıp aldım. Tak. Endi tolıq shıǵarıp. Qáne, kimlerde fight? Tak. Ikso Baron. MZ. RS. Raydin, Tanjiro, Pizi Polat, Yarsı Elham. Tak, Baronda. RS, bul jerde kórip turǵan bolıw kerek ǵoy. Da, kórip turıptı. Eki, i bul jaqta. RS. Чё за? RS. Neshe игрок RS? Úsh. Da, úshinshi Pizi Polat bul jaqta. Info keldi, anıq ol. Kelip jaqınlawda. Rota jıynal, rota dep, e? Tak. Last Hero, Lizo, Ilham, Kovalskiy, Shkipeger dep, e? Madagaskar bolıp ketti, dep, e? Kovalskiy. Tak, 17-komanda. Úshinshi komandaǵa qarsı slow fight. Давай. Da. Alfa kelgen edi. Da, ekinshi nok. Úshinshi komanda. Чё за jigitler? Uyqıladı ǵoy mına jigit eken. Brat, 5 minut Telegramǵa qarap turıń, iltimas. Ulıǵbek Maqsetbaev. Jańaǵı AirPod alǵan sen, ya? Bizler strimge tolıq qaraymız, и потом sen bar maǵlıwmatıń bárin sózsiz maǵan MVP ekenin dálillep taslap qoy. Men strimnen keyin сразу tıń-tıń etip salıp beremen saǵan. Da? Sen pul alasań ba или RP? RP ǵa 100. Soǵan jaz, qálegenin taslap beremen. Ya, Ulıǵbek. Boldı. Biz seni túsindik, sen bizdi túsindiń. Boldı, RP bizde. Full. Ziko, Isko. Da, jáne kimler? Jańa úzilis bolıp qaldı strimde. Strimdi janlandırayıq endi balalar menen. Boldı, Ulıǵbek Maqsetbaev, от души. Sizler de jalǵastırıń, toqtatıp qalmań. Bir RP ótedi, ketedi ol. Jáne RP ushın háreket etemiz. Turnir ushın háreket etemiz. Tınbaymız, jigitler. Donater. Ol RP degen ayaq astınan. Jańa 1900 bolǵanımız esimizge túsip ketti, и потом jańaǵı birinshi match, 1900 bolǵannan keyingi birinshi match edi. И sol ushın RP sol ushın berilip ketti, jigitler. Сразу berip jiberdik RP-nı. O, aytpaqshı, 1900 bolıp edik ǵoy, jigitler. Biraq matchta aldın aytılǵan joq edi. Tuwrı ma? Hesh kimge aytılǵan joq. Ayaq astınan bir RP. Mádet ǵoy, jigitler. RS. Quwanıp qaldı ǵoy bular. Nesiybesi ǵoy. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Jaqsı, ornında. Ba, задержка qoyıw kerek. Задержка, задержка, turnirde qoyamız, jigitler. Задержка bar. Oǵada kóp emes, az emes, jigitler. Нормально. Turnirde onlayn, как mınanday qılıp, strimde oynaymız, turnirde, jigitler. Turnirde oynaǵanlar bar ǵoy. Kayf etip oynadıńlar ma, jigitler, strimde? Nátiyjelerdi сразу alıp, e? Kim qayerge tústi, qayaqta ne qıldı dep, e? Kórip. Biraq strim snayperday qılatınday задержка kóp qoydıq turnirde. Даже chattan keyinin oqıdıq ǵoy, chattaǵılar ókpelep qaldı ǵoy bizlerden. Turnir waqtında. Olardı xabarlandırmappız ǵoy, задержка bar dep. Jigitler сразу ответ qaytıwdı úyrenip qalǵan ǵoy balalar. Sol turnir waqtında, aldınǵı birinshi sezon waqtında. 13:37, It's Down, Saken, Koko, 154 и против úshinshi komanda Donater Uz, Kovalskiy. Noob, da, Pingvinler komandası óteyin dep tur ǵoy bul jerde. Sonday bar edi ǵoy, jigitler, Madagaskarda sonday emes pe? Kovalskiy shpeker dep, a? Tak, Donater. Da, eki игрок alǵan eken, jigitler. Eki vs full tórt игрок. Da, Noob. A, Kovalskiy вообще другой состав, jigitler, negizi. Jańa bayqap atırmız, jańa texnichnıy bayqap atırmız. Ishimge ayttım. Da. Kovalskiy. Da, Noob. Eki solo и против full состав, jigitler. 12 komandadan уже nok bar. Kim nok qıldı? Ayıramız. И Noob. Bul jaqta bir Noobtı kórip qalıwı múmkin. Noob degen ózi jalǵız degen. И так ta jalǵız qaldı. Altınshı komanda игрок. Aksaskiy zonada. Aldın oyınımızda RP jeńip alǵan игрок. Tak. Kovalskiy, Noob. Tak, 13:37, úshinshi hám altınshı komandalar. Tak. Kovalskiy. Да. Чё за? Noob. Noob. Давай, 13:37. Shaq berdi, endi keledi. Noob. Da, Sáken toqtadı. Noob, jalǵız, esikten shıqtı. Qarap turmadı. It's down. Atın qolaysız eken. Qalay, jańa, aman-saw, harma? Jaqsı, shúkir, qalay, amansızlar ma, jigitler? Bárshege assalawma áleykum. Endi kórdim. Da. Sálemetsiz be? Ya, sálem beriwdi umıtıp ketken bolsam, jigitler. Bárshege xayırlı bolsın. Tak, BK, ózi chelok bolıp qoy. Davay, jigitler, layklardan qaralap, gúmbirletip jibereyik, qáne. Sensor orta jigitler, 13-37 bar. Basqa sazlar da bar. Házir. Qaytamız. 13-37, házir qutırıp atır, 18-ge. Koka. Yoq. Так. Kartamızda kimler bar? Akon здесь. Да, Akon здесь. Usı jerde altı kill. Next Ilham, Lizo, Lasxero, Kowalski. Ilhamda bes kill. Да, 13-37. Teń. 13-37, да, RSP. Sáken. 13-37 menen birge. 13-37 qutırıp atır jigitler. Ne bolıp ketti 13-37-ge? ARK. Volvester. Volvesterdi tolıq sostavtı kóremiz be qaytadan? Kútip qalamız. Erjan, Dáwran. Да, 13-37. Tak, 13-37. 13-37 házirde. Aldıń oyınımızda top bolǵan. Bul jerde RK. RKnıń kúshin kórsetip jibergen Ziko. Oy, 3-ke 1. Ziko. Zonada emes, bul jaqta Sáken. Да, qıyın. Да, qıyın, qıyın, qıyın. Jigitler, solo oynaw. Bul. Да, bul jaqta Liza, Lizo, Ilham, Lasxero, Kowalski, jeti kill. Jaqsı. Aksakatsuki, Ilijan, Feniks, Drako, Drago. Tak, tórt komanda. Tak. Brat, klanımız qalasız ba? Gúlnara, Murat, Maqset bay ba? Qanday, jaqsı. Gúlnara, Maqset bay ba? Adaspasam, Bekzat ediń, á? Да, alamız, kele ber, dusha. Да, Иван Алтын, игрок Крабу. Keldi, Chuza. Endi ID tórt ya besinshi kúni alamız da. Bul jigitler ala berer. Ha, da, sol ID alıwımız kerek, jigitler. Biraq birinshi eń soń ózińe jaǵatın asıqpay saylap al. Ya? Qalay kirsem boladı? Bunday ID taslap qoyayın ba? Ha, jazıp qoya beresiń, ya? Mine. 4, 27, 29, 1, 6. Da, mınaw biziń ID. И bul jaqta fight kóremiz. Eki komanda qaldı. Jigitler. Da, bir zatlarǵa shalıp atırǵan jigitler. Registraciya, turnir, turnir, turnir. Da, 4-ke 3. Akatsuki jáne Lizo, Lexa, Masfero, Kovalskiy, Kovalskiy. Da, Katolo. Baqlaw ushın jaqsı. Поддержка berip turıptı komandasına. Drago, Novak. Da, Aks. Ержан Novak. Da, bul jaqta Feniks. Da, minus. Da, Xer jaqsı jigitler. Xer da topovıy nátiyjelerge iye bolmasa hám, biraq adamgershilik boyınsha eń aldı klanlardıń biri. Ózim, mına ózim klanım. Hesh jerde лишний aytısıp, búytip, búytip júrgen klan emes. Oǵan sóz aytpaydı, aytıspaydı hám. Не жалко, жалко emes onday zat. Kerek emes onday zat bizlerge. И basqa da komandalar bar. VIP bar, TX bar, jáne 1337, PCF, RK, eń usınıs ete alatın komandalar. 95 bar, Tórtkúlden. Eń нормальный degen jigitler. Bratva bar. Bul bratanlar komandası. Brat, mende eki akkaunt bar. Bir основной akkaunttan kiremen, segiz kún kirmegen, 7 kún. Ha, boldı. Arqayın. Turnir qashan? Turnir, jigitler, 2 kún qaldı registraciya. Biraq registraciyanı ilajı bolsa kóp adam taqap ótedi, bilesizler. Házir hám bir talay adam ótti. Biraq sonday-aq, erterek ótseńizler, men sizlerge aytaman, nege kesh qalıp qoydıń, nege onday, bunday, bunday, onday zat gezbey, jigitler. Sizlerge aytaman usınıs. Erterek registraciyadan ótiń, báribir hám ótesizler ǵoy, jigitler. Erterek registraciyadan ótiń. Sóytip, erterek registraciyadan ótesizler, потом sizlerge jaqsı imkaniyat beremen. Eń jaqsı slotlardı saylap alıwǵa sizlerge imkaniyat. Eger gruppaǵa bólinip qalǵan jaǵdayda, sennen burın aldın saylap alǵan bolsa, olarǵa beriledi, и bolmasa bir-eki slot saylaysız, и solardan eń jaqqanı sizlerge, и boldı, mınanı sizlerge bos eken desem, sizlerge ózińizge, neńizge qarap jaqsı slot saylap alsańızlar boladı. И потом eń jaqsı spot hám. Spot degen ol, jigitler, qay jerge túsiwińiz. Bizlerde turnirde mınanday bıǵın-jıǵın bolmaydı. Máselen, Eran kelgen bolsa, obshagaǵa bes komanda, даже 10 komanda túsedi ǵoy. Turnirde onday bolmaydı. Asıp ketse bir-eki komanda bir как konflikt bolıp qalıp túsiwi múmkin, qırsıǵıp, búytip, búytip. Sebebi spotın bilgennen keyin. Bılayınsha spot beriledi, и потом báribir turnir ushın как нормальный результат kórsetiw ushın ilajı bolsa faytqa kirispeydi. Faytqa kirisken komanda azan menen ólip ketedi, yamasa minus bolıp qaladı. Tórt igroktıń birewi minus boldı degen уже turnirden как результат alıw qıyın oǵada. Qaytıp ótemiz, jigitler. Mında kanal и gruppa bar. Telegram kanal и Telegram gruppa. Sol jaqqa barasızlar. Registraciya ushın deysizler. И bolmasa sol Telegram gruppada joqarıda описаниеde Ridba deysizler. Ridba ózi sizge turnir ushın как maǵlıwmat taslap beredi, jigitler. И mınanı oqıp shıǵıń deydi, boldı. Sonıń ushın oqıp shıǵasızlar. Oqıp shıǵıw degeni, jigitler, ol erteń sizlerde hár qanday problema turnir waqtında, e, mınanday zat bolmaydı edi, sizlerde minus kúte salınadı degen jaǵdayda, e, mınanıń ishinde joq ǵoy degen deysizler, boldı. Sonday, как ózińizge уверен bolıw ushın, hár qanday jaǵday bolıwı múmkin turnirde. И потом, подписаться, подписаться, nege подписаться basıwımız kerek, nege подписаться basıwımız kerek? Ol shetten hesh qanday, jigitler, bizler sponsor yamasa hesh qanday alǵanımız joq, jigitler. Ol ózimiz penen ózimiz kóterilemiz, и ózimizge basqa reklamodatelь hesh qanday kerek emes, jigitler, bizlerge. Ózimizge ózimiz juwap bere alamız, ózimiz ózimiz kótere alamız, jigitler. И потом подписаться keletin bolsa, jigitler, подписаться basıw kerek, обязательно skrin taslawımız kerek. Ol skrin degeni, и mında biziń Telegram kanal, gruppa, jigitler. Ele hám bizler Facebook, Instagram menen TikTokqa подписаться basıp atırǵan joqpız. Telegram gruppa bul ǵana. Sonday zatlar bar. Ishinde bes kanal bar. Ol ózimizdiń Content Makerdiń Cezan kanalı bar. Ol hesh qanday, jigitler, ol jerde sponsor, как, onday ne joq. Ózińizdiń rezultatlarıńızdı bilgińiz kele ma? Ózińizdiń, как, ózińizge keledi, turnir bolsa, basqa zatlar, jańalıqlardı bilgińiz kele ma? Bizlerde turnirde qatnasasızlar ma? Maǵlıwmatlar bilgińiz kerek pa? Значит, ol bizlerdiń kanalımızǵa подписаться basıwıńız kerek. Qalay onda turnirge qatnasasızlar, jigitler? Sol turnirde qatnasasızlar ma? Значит, ózimizdiń kanalımızǵa подписаться basıwımız kerek qoy, tuwrı ǵoy. Birewler bar, jigitler, aqshasın taslap keyin, anaw mınaw. Bizge aqshańız kerek shıǵar, turnirge registraciya qılıwıńız kerek, tolıq bılay boldı. Hámmege birdey shárt, jigitler. И sol gezde bir ózińizge degen juwapkershilik boladı, jigitler. И потом qızıq boladı odan keyin turnir degen. И turnir bolatın kúni registraciya taslap júrmey-aq qoyıńlar, jigitler. Даже registraciya jawılıp qalıp, bir minut keyin taslasańız hám ulıwma qabıllanbaydı. Sebebi barlıq zatlar taqlanıp, tayarlanıp qoyǵan. Komanda jıynaw kerek pa? Komandańız joq bolsa jıynaysız. Bar bolsa kele beresizler, jigitler. Turnirde aktiv igroklar, bolmasa komandalar, igroklar jıynalıp registraciya qılsa hám jeńillikler beriledi, jigitler. Basqalarǵa qaraǵanda ádewir kózge túsesizler. Odan keyin bizler, ey, mınaw qollap júrgen eken ǵoy, ózimizdiń bala ǵoy dep sebepli jeńillik beremiz. Так, jigitler, oyınǵa qaytamız, ya? Házir úshinshi match. Úshinshi karta mına, ekinshi match, jigitler. Ha, ekinshi karta tawsıldı, úshinshi karta ma, qalay? Da, jigitler, úshinshi karta baslanıw kerek. Waqıt kúttirmeymiz, rezultat oqıymız, и потом baslap jiberemiz, ya. Давай, jigitler, oǵan deyin 80 layk qılıp jiberemiz, ya. Dım kóp layk kerek emes bizlerge. Sizler házir oynap, sizler házir frag kórseńizler boldı, jigitler. Давай, 80 layk qılıp taslaymız, ya, birge. Kettik pe, jigitler? Давай, 80 layk qılıp taslayıq, qáne. И bizler rezultattı oqıp baslaymız. Next, Ilham. Segiz kill. Oo, deydi, Ilhamdı kórsek, jigitler. Kovalskiy, Lizo, Last Hero. Как 13 kill komandası. И потом топ 1. Ne bolıp ketti, jigitler, bul komanda? Aks, Akatsuki, nol kill. Jaqsı, aldıń oyınımızda. RP Toǵan komanda. Молодец. Házirde top 2, sonday-aq top 2-ni berip turǵan joq. Qalayda, хотя бы top 2-ni berip turǵan joq. Saken, 13-37, It's Down, Koko. 22 kill. 13-37 igroklar. Aka, Evil Not Alone, Rocket, Medved, Abu, NX Reflex. Как bir kill Rocketten, RK Isko, Ziko, RK Wolves. Wolvesler eki kill. Top 6-da Apon Zest altı kill. Aks, Erjan, Saski, Twist, Davran 07 bir kill. Aks, так, Akatsuki, házir jeti. Так, top 7-de Aks, Xer Ali, Jako bir kill. Eres, Tanjiro, Ilham, Rayden, CPZ, Polat nol kill. Top 10-da Qarapayım Parekeń, Gurtex, Trak, tak, aha, nol kill. TDM, top 11-de nol kill. Iksu Baron, Tiyamaza bir kill. Aha, Noob, Grafton, Donater nol. M Terens nol. Turknazarov, Lord, Turan nol kill. Gonzo, Lay, Quralbay, Zayzen eki kill. Aha, Qarapayım Parekeń top 16. Top 17-de Team of Hunters. Altı kill. Ne bolıp ketti? Kings Power nol kill. 19-orında 1201 nol kill. Так, VCF, Nikolay, как bir kill. Aha. Eń aqırǵı orında ERK Wolves, Farik, Titan Kefrem, как nol kill. Bizde bolsa top 1-de jigitler. Ilham, Kovalskiy. Shkiperde quwıp ketseń, a? Lizo, Last Hero. Как 13 kill semen. Ilhamnan segiz kill, eki komanda sonda 13 kill. Jaqsı. Давай, jigitler, 80 layk qılıp taslayıq, qáne, jigitler. Múmberlesip jibereyik, qáne, keyingi match ushın. 1337 igrok. 154. Eń kóp kill qıla alǵan igrok. 1337. Jaqsı. Saken eń jaqsı igrok. DSP, Nex Ilham eń aqırǵı kill iyesi. Последний Craft eń aqırǵı qandós iyesi. Ol da segiz kill qıldı, ya, jigitler. Jaqsı. Так. И потом turnirge keletin bolsaq, jigitler. Turnir обязательно pullı, jigitler. И потом shártler hám bar ózine tán. И потом olardı qılmayman, óytpeymen, búytpeymen, и bizlerdi qospa deytinler, jigitler. Ózińiz tártipke boysınbasańızlar, как registraciya qılmasańızlar. Ne keregi bar? Sizlerdi ne dep alamız bizler turnirge? Bul jerde Qaraqalpaqstan turniri ketip atır ǵoy, jigitler. Qazaqstan, Ózbekstannan komandalar bar. Olar toptı alıp, и потом bizler Qaraqalpaqstandıkin alıp kettik dep keyip ketpew ushın sizler registraciyadan ótiwińiz kerek, jigitler. Qaraqalpaqstan ushın ǵoy, jigitler. И потом нормальный atmosfera boladı. Ház etesizler ǵoy, jigitler, turnir oynap. Biraz bolsa hám ózgeresizler. Так. Úshinshi karta, да? Úshinshi karta, go. Да, aqsha tóleysizler, jigitler, turnirge. Barlıq maǵlıwmatlar bar. Aw, Raxman aǵa. Что там? Da, jigitler, hesh qaysısın kútpeymiz. Kettik pe? Ajaǵa GoPro. Da, oybay, nege ayaǵım qızıp baratır desem, náski, náski. Sheshpeyppen ǵoy. Shesh. Shesh, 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 bolmaydı. Tak. Kún ısıp ketti, ya, jigitler, bir maydanda. Ne bolıp atır, Ridba? Da, baslaymız ba? Da, kettik. Jigitler. Házir ID keledi, сразу jasap beremiz sizlerge. Da, jigitler, mında kettik. Biraq úshinshi match. Sizlerdi kúttirmege aldı. Kettik. Endi jańa sáwbet penen, jigitler. Óz-ara sáwbetlesiw menen túsiniksiz jaǵdaylar bolmasın. Bir zatlar sorap aldım balalardan. Ya, и kettik. Stars 00 15. 10 minut, jigitler, tek 10 minut qoyamız, jigitler, boldı. Kirgen kirdi, úlgergen úlgerdi. Tak. 725 69 96. Kireyin qáne men de. Da, уже 18 игрок kirip turıptı. Tak, kiremiz, jigitler. Tezletemiz. Ajaǵa kóp bar, jigitler. Tak, tak. Уже хороший игрок. Aha. 05. Jaqsı. Tak. I, блядь, birinshi slot ne tur? Jigitler, seksualnıy niklerdiń barlıǵı kik boladı, jigitler. Ózińizdi qabıllaytın, как, sonday ózińizdi так, именно sondaylardı qollaytın jerlerde júre berińler. Frag kóp, turnir kóp deydiler, jigitler. Seksualnıy nikler bizlerde kirmeydi. Basa júredi. Endi bersin aytır, jigitler, ózińizge. Bizler biraqta seksualnıy nik, anaw mınaw, jigitler, onday oynatpaytın edik. И ózińizdi húrmetleymiz da, onday seksi, seksi. Именно sonday balalar bir shapalaq otırmaydı, jigitler, bar ǵoy. Как ózinshe anaw, mınaw, как. Так, jigitler. Assalawma aleykum, Raxman Arman. Jigitler, wa aleykum assalam. Amin, что там? Bizden человек ǵoy. Так. Birshege. Endi kelip atqan, qollap kelip atqan jigitler, birshege assalawma aleykum. Esińizge sap qoyamız, ya? Давай, qollap otıramız, jigitler. Tak. 20 minut strim kóremiz. Boldı. Davay, strim kóremiz. RK, sizlerge eń jaqsı сочный jerlerden alıp kórsetemiz. Faytlardan VCF Esport. Mine. Qamırlı jer bolǵan. Kórdik. Endi góshli jer, jigitler. NKS, Nukus Kibersport, full komanda. Против Jasik ǵana. Jasiktiń bir ózi, jalǵız. VCF Esport. Da. Человек-паук keldi dep, Nukus Kibersportta joqarıda júr ǵoy, jigitler. Ne zadan parqı joq. Ey, bul Jasik, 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 endi kettiń. Farid kórip qoydı seni. Yaq, kórmedi. Jasiktiń úmiti bar. Знает. Tak, Jasik minus. Da, qıynaldı, jalǵız edi. Da, úsh kill, Nukus Kibersport. NKS. Tak, bul jaqta Vip Erkin, Rishah qarsılası. Знает, Raxman aǵa degen. Davay. Tak, Rishah. Davay, jigitler, layklar 90ǵa jetkizip jibereyik qáne birge. E? Erkin. Podpisaciya basıp qoyıń, jigitler, podpisaciya basıp qoyıń. Bizlerdiń kanalımız joq edi, ol ıntımaqlıq júdá joqarı. Biz benen birge bolǵanı jaqsı ǵoy, jigitler. Bizler ósiw joldamız, sizler menen birge. Sizlerdiń qollawlarıńız bizge zárúr. Extraction Game kanalı. Bir aytqanda yadlap alıw qıyın, jigitler. Как? Extraction Game. Fari bul jaqqa ushıp baratır ǵoy, asıǵıp baratır ǵoy Fari, jigitler. I 13 Aura, Aura da bar. Tak. Jakoy, Rishah, Erkin. Tak. Fight kórsetip atqan joq, 16-nda tórtinshi komanda. Erkin, чё там? Mine, jigitler, Extraction Game kanalı. Umıtıp qalıwıńız múmkin, umıtıp qalıw itimalıńız júdá joqarı. Sonıń ushın kanalǵa podpisaciya basıwdı umıtpaymız, e? Tazadan kelgenler. RS, Sigma, Rayden, Tanjiro hám de Ilham. Minus. Vip birew me sonda da? Vip birew. Aynazar, чё за, ey. RStiń dáwiri keldi me áne sonda, jigitler? Da, Aynazar formada emes. Ya, kulak, ey, чё за, ey, Sigma. Húrmet qayda qaldı? Titan. Da, komandalası Shan. Ósh alıw kerek. Raxman, Rishaxtı kórsetip jiber, bro, davay. Rishax emes, Erkin kerek shıǵar negizi. Hesh ne ayta almayman. Erkin! Yaq. Erkinniń Jakoy degen komandalası bar edi, jigitler. Ol qutqarıp qala aldı. Óltirgen eken Jakoy dep jigitler, házir Jakoy atlı. Laqabına mas oynap, oynay aldı. Ókpelemeyseń endi, Jakoy. Nikiń solay. Да, Titan. Titan igrokı. Keftem. Aha. Sigma, Raiden, Dım и Haye. Да, keliwdi Titan, Titan qabıllap alıw kerek. Qalay qabıllap aladı, ózine baylanıslı. И молодец, qanday degen shaqqanlıq etip shıǵıp kete aldı. Al. Men sizlerge dep. Yaq, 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 anıq emes, Titan paydalanǵan granataları. Titan, да, nok. Iya. Sigma ańsatlıq jiberip qoymadı. 13 komanda, 30 igrok. Azare, Aura, 13 Esports. Hám de Fare. 13 Esports hám de Fare. Ha, да, qız balalar komandası. Bizlerde oǵada joqarı. Mına olardıń dárejesi. И 10% bizlerde qız bala jigitler. Aktiv. Ulıwma bizlerde jigit hám qızlarımız arasında qız bala 10%. 10 bala jigit bolsa, bir bala qız degen tuwrı kelip tur, jigitler. Так, Davran 07, Koko, It's Down. Уже minus 1337 Sport, biraq oyında bar 1337, jigitler. Sorawshılar. 1337-niń qollawshıları. Так. Qarapayım Qareke. Qızlar ne isteydi? Летний каска. Ё-моё. Давай, jigitler, давай, давay, davay, davay, 90 qılıp taslaymız. 90 qılıp taslayıq, qáne, layklar salıń, jigitler. Kettik pe? Да, mına ósip keteyik, qáne. Да, Fari. Да, Водник. Aha, bizde taza igrok. Так, Aura. Fari. Pro Volk. Pro lider. Aha, Ruslan. Да, 1337. Supreme. Да, и так, NK jigitler, tolıq sostavta házirde matchımızda. Lukas Kibersport. Biz hayran. Как, Qarapayım Qarekenge full komanda. Farxatov, Jako, Zayzan, Gonza. Qarapayım Qareke. RS. RS te, Raiden hám de Sigma. Risha, Jakoy, tórt kill. Bizge fight kerek, jigitler, fight. Xalqımız kútip atırıptı. Ruslan. Ya, qızlardı, jigitler bir zat. Balalardı qıynayjaq. Granata, davay. Dup. Minus. Ya. Anıq emes. Fari tárepinen ushırılǵan hayalar. Fari. Что за, ey? Qoyshı, Ruslan. Qız balalardan qashıp baratsań ba? Urıstıra bereyin be, jigitler, qız balalar menen. Tak, Gonzo, Zayzan, Tokatov, Jako. I qarsılaslar da уже fightqa kirisiwge tayın bul jerde. Kibersport. Aktiv. Panda. Da, Gonzo. Da, minus. Bul jaqta qarsılaslar da kelip bolǵan edi. Legend hám de Farik. I qolay keldi. Gonzo и потом. Ha, Farxatov keyingi nok. Da, Enkes jıynap aldı. Endi Jako hám de Zayzandı fightqa qoyamız. Jako. Átteń, keyingi nok i Zayzan. Qarapayım Farik ushın. Top ushın gúresedi endi. Yaq, bul jigitler fight ushın hárekette eken ǵoy. Ólsem óleyin, komandam ushın dep tur ǵoy jigitler. Bul komanda. Ana emes. Iye, qızlarımızdıń da ózine mas qarsılasları keldi. 13:37. Koko, Dáwran, down. I anıq emes, granatalar. Keyingi fight. Fighting. Sultan. Da, tústiwde. Mashina qosıp ózi de tústep atqan bolsa kerek. Misha. Jakoy, tórt kill. Ha, eń jaqsı fight házirde. Sultannan kóriwimiz múmkin. Ya, qarsılas komandalar bayqap atqan joq. Neshe boldı? Úsh pe? Tórt boldı ma? Saat neshede keteseń? 15 minut qaldı úshke, tórtke. Bilmeymen, bosayıp.